Oh, pini abang ke yo Karbi Langpi Power House alongsi do. Non abang nelitum ha angsong. Hala carpet along mane cheki, ke la color kevir apot mane kehek damji pu lasi non nelitum arat pen bangpho jo kam klem ma lek pen. Neli adim mana paklang pu de ho dak pen. Zoom nang. Hau lahai chek abang lo non nelitum kehekji abang ke. Lalo chek hekpong par ke Lengri Pump House along lo pon. Marli Karbi Langpi Hydro Power Station ta. Woo! Ba, dak man thuke yo jur ak di. Kela. Power House don thom thom lang thai ho. Jur do thedung lake. Ha, dak dam pen ke vana lang a carpet pait lo lake. De, boys. Hurry up. Boys, la, hurry up. Lahai chek lo don marli non nelitum hek ige. Jur ak lo lake. Mane, a duty sa best do ya ho, mane. Karbi Langpi Power House lo don atum lake lang yo neli na. Ekdom angton pen nangpaklang lapo de ho, clearly pen nangpaklang lapo. Dim yo ta ekdom dangerous peak. Lake Karbi Langpi Power House lo don marli. Hai anta lo yo hai ekdom. Dangerous peak adim ta phere me. Dak abang lang suli le der bono lo. Lapusi Karbi Langpi lang aroi along ketoi thu adim abang lo dak abang. Puke hala ke Langpi aroi lo, dak te dam tengpet masi hala abang ke krenghok lo. Lapusi palu chok lo mati, lapu pen saku alang toi thupo. Lahu la kreng chok, krenghak lo. Ekdom krenghak lo mane la dam tengpet lo mati. Power house along alang la hadak pensi, halapu pensi pu, laso alang Langpi aroi along kelo thulo yung ke. Hala Langpi aroi chechardak lo. Hala ke solar yo, ekdom apirthe pensi solar ta tar thiplo. Hala ke 110 kW Karbi Langpi model solar plant, Assam Power Generation Corporation Limited lo. Lake aphrang Congress ai ruling ahut, hasut ke Assam along Honorable Chief Minister ke Tarun Gogoi ahut langde lake. Ha Congress ai ruling ahut si laso power house abang kekim lo. Hasut ke Chief Minister Tarun Gogoi ahut lang. Non ke Himanta Biswa Sarma lo mati. La full details abang dak si tok laplo. Nanglitum thekponlonglo ke di, lasi ladak abang ke power house angkangpi an alongle det si dak ke chiri ingkoi thomkep alongle do, la power house angkangpi det si thepik. Lasi phuri aji pote penang an apor nangkokji, lasi do-an sitame neli nangpaklanglo, lapen neli channel subscribe ik vek tha. Subscribe abang te neli kali pulote neli non ason video mesen mesen nangvanpi thekthedetpo, lasi nanglitum nangcherapdun abang ta kenangsot. La lote neli ta ansose se video keme vanthu ik bom bode ho don marli. Pini video abang ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.